Ini admin hunting di Terminal Baru Solo. Trip pertama ada NPM, kedua ada NS, dan ketiga ada termasuk Palala. Bagaimana keseruannya? Tonton sampai habis. Dan saya lewati dari bis super pertama yang masuk kali ini. Perjalanan setelah habis lebaran ini gimana? Masih macet apa? Oh, perjalanannya lancar. Cuman kalau dari Jakarta sewanya udah mulai sepi. Kalau dari sini alhamdulillah masih ramai. Berarti arus balik masih arus balik. ramai. Kalau di kapal agak macet dikit. Kapal kendalanya apa? Gejalanya kapal cepatnya operasi cuma satu. Oh, mulai kayak lama lagi. Kayak lama lagi. Kalau untuk solar lancar. Lancar. Jadi Perjalanan aman lah pokoknya. Jadi yang jadi kendala kapal masih satu. Nah, kapal. Makasih Om Ray. Ada kata-kata hari ini? Kata-katanya dari ini. Cak makan wayo, picayo nak yo. Bali minyak sejarah gen. Bali minyak sejarah gen. Bali minyak juga regen, otopai tinggal gen. Sudah pasti langsung lanjut ke perjalanan. Masuk Palala. Palala anak Daro. Dengan telolet barunya. Bus pertama menuju Jakarta ada NPM. Senorita 751. Semoga selamat bertujuan. Palala E01 Anak Daro menuju Jakarta.
Amin. Amin. Ah, iyo, bulan mali. Itu kamu mayor rata-rata. So, ada